lapen wildlife sanctuary, lapen forest alongle kali pulote, lapen government alongle kali pulote, Karbi Anglong Autonomous Council pen ke latum ta inglong aso apot longle patta kepi aphan itum bor-ipon. Isi asai angdenglo, lapen ke dak Kuki atum tovar pen chenglo, Kuki pudet kali, dak ke Kuki area pu kali. Ladak ke Karbi ta do, Gorkha ta do, Kuki ta do, Rengma Naga ta do. Lasi lahai alangtum asai angdeng nanghang do. Ladak construction of la sorkari gaonbura pu ahem, mane la rong asar ahem, Karbi, ilitum le Karbi rong asar, sono Kuki rong asar ahem. Lahai ahong phala pen chenglong nanghang. Lahai asai angdeng keklem ponji aphan pijo pijo pen neli lamchak pilo. Lasi lahai chot kaprek thang asai angdeng. Pini dolang makan ni. Sir, non la MP election koson hai pemiji ma nanglitum? Itum matha ke lakh 4 bak hai bon ke haidet abo. Chu Horen Sing Bey ke hai ke 2,30,000 plus mati. Non aphong ke neli kamunthi dam ateng ke Dima Hasao ke opposition longnei ta 5,000 pen apar ke longle ta. Opposition pangrumpet pen. Lasi 1 lakh plus ke hadak ke NC Hills pen hai. Lasi nelitum kamatha ke, kehaidet a-vote abang ke non aphong ke lakh 5, lakh 4 ba abat do cheti ma. Kehaidet. Ya, heri VCD.